Hello, ripengrang, na·simang sakantikon rimchaksoa gitalgipa video-ona. Dakimna, bilongen kusi ong·enga, ian pring ong·ani gimin mo. Bilongen ka·sina. Dakimna, ga·sugipa video-ko na·simangna pinikenaba mesokna ra·baha. Na·simang video namnikenchimode like ka·bo aro gital mande ong·genchimode channel-ko subscribe ka·na dakchakbo mo. Dakimna shooting ka·arango on·tisa maina jakchi ka·ani gimin dikdiknaba gnang mo. Dikdikakoba na·simang niskasa, na·simang sktatgenchim ong·ode mamung dakeba dikdikjok mo. Jeba ong·bo ripengrang video-ko na·simangna mesokatgen, ia sani agangenchimode vlog ga·su telgipa Dimon Marak vlog channel-ni git gital a·bachenga mo. Na·simang namnikpagenchimode re·angbo Dimon Marak vlog-ni channel-koba subscribe ka·na dakchakbo mo. Na·simangna dikdiksa video clips-rangko mesokanggen. Ha, ching joljol video clips-ko nia. Rodolgenchim chong·gatari nang·ko maiko gate. Apsan apsan photo ka·e apsan. Kolkogen ka·san kattakoba apsan.